Ulang, ulang, ulang. Ulang ga? Imbi mazago, imbi imbi. Dimpy. No. Nama apa lah mas? Jaguar, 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 Jaguar. Jaguar. Yes. Zhuang. My brother. Ora, meti. Bakarte, my brother. Ora, simpia se ne va a fal, ne? Non sa, mani. Impi. No. Amau. Ulang, ulang, ulang. Tadi. Oleh hebat nasi kopi kita. Lulu. Ora, impi. Oh, wait, Jong. You're welcome, man. Okay, man. Dimpy. Come on, man. Tony. Oh, master, the way. Wait. Wait, a mouth. What are you? What's your mouth? Man, wait, I'm going to name. I'm going to follow you. Meu. Ah, sim, não. Que cago, que é? Tu não sai do louco, não vai. Ele foi uma líder, foi uma nima líder só, seba. Mau, no. Mau. Ó. Ai, é, tira.